Karolina, bara svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Bara svona erfitt, fannst við mig að geta stólið í þessu lokin, áttum ekki mikið, það var ekki mikið að frétta sóknarlega í dag. Það var nú góð og varnarlega fannst mér, þar voru ekki að opna eitthvað mikið, þannig já svona við þurfum aðeins að fara að spila eitthvað betur saman sóknarlega og halda þessu áfram varnarlega. Tilfinningin að skora þitt fyrsta mark, er þetta að lýsa því? Að stórmóti sér? Það var mjög gaman, ég held að það var alveg sjást á þessum myndum en svo er maður búin að gleyma sig núna eftir að hefði klúrað hann á færinu en ég verð sáttur á morgun held ég. Varstu eitthvað búin að plana þetta fagn eða bara kom það bara svona á staðnum með það? Kærasti systur minn er alltaf að skamma mig, ég fagn aldrei, þannig að ég hugsaði hann í mómentinu og gaf hann mitt skemmtilegt. Hvernig svona annars fannst þér að spila hann leik? Kannski erfitt, svona, þú ert framalega á vellinum, ekki kannski mikið í boltum? Já, bara ég var ekki alveg nóg sátt með að við vorum lítið að halda í boltan, eins og ég segi. Hefði mátt gera betur þar, ég vil mikið vera í boltanum og geti skapað þannig en það var bara ekki í dag og við þurfum bara að vera góða varnarlega og mér fannst við vera þar, það voru ekki að opna okkur mikið en leiðilt að stila sig ekki í lokin. Þetta að færa þannig í lokin, þú veist, hvað geturðu bara svona útskýrt hvað gerist þannig? Þetta er svolítið mikið blackout núna bara. Ég næ í þar aðeins að tegja mig í hann en þetta er bara frábærlega gert sig og sýnt sig og hérna ég veit ekki, ég myndi alltaf skora held ég að 9 af 10 hverjum skiptum en það gekk ekki í dag, hefni var ekki alveg með okkur í dag. Hvað svona, þegar þú leggst svona koddan í kvöld, ertu að fara að horfa á það jákvæða, ertu að fara að pirra það neikvæða, svona, hvernig verður það? Ég er mjög kröfu að vera sjálf um mig og ég held ég mun ekki sofa vel en ég tekið það með mér á koddan og verður fersk á morgun. Næsti leikur á móti Frakklandi, þetta er bara eins erfitt og það gerist líklega. Já, maður fer inn í alla leiki til að vinna og vonandi bara skýta þær á sig og við verðum góð. Ég held að það sé góð lókar, takk.